Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw yoˬ mehˍ. Awˬ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1. Tzuhˬ dawˬ maˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw tcuh leh, chaw g'uˇ hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw lehˬ, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tzuhˬ taˇ ceuˬ, tzuhˬ taˇ dawˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ John G. Packer htaꞈ yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ kuˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ maˇ caˇ sheˍ ve teˇ yanˇ, hpui lawˇ hk'oˆ lo sha hteˇ lonˉ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ chi laˬ leh laˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo whisky tzuhˬ htaꞈ keu teh taˍ ve yoˬ. Sha hteˇ lonˉ kaꞈ a ciˉ ciˉ dawˬ nyi dawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ maˇ dawˬ, maˇ dawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ vuiˇ suhˍ lo tzuhˬ hkehˇ teh ve pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ sha hteˇ lonˉ g'a mawˬ htaˇ, Oˇ, saˍ laꞈ-oˬ, sorry mehˍ, ngaˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ ngaˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ tcuhˬ yehˇ naˬ ve kaꞈ ciˉ ciˉ cawˬ ve, awˬ tsuhˇ hpoˆ kaꞈ hk'a leh maˇ daꞈ ve pa taw, nawˬ chehˇ haˍ ve awˬ pon tzuhˬ a ciˉ ciˉ dawˬ piˇ-a k'oˆ laˇ leh, ngaˬ g'a dawˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaˇ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve, K'oˆ k'o, nawˬ tzuhˬ chi dawˬ-a leh hkehˇ la law laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, Maˇ hkehˇ k'oˆ yoˬ k'oˆ ve. K'o, nawˬ maˇ hkehˇ kaꞈ nawˬ saˍ laꞈ g'oˍ dawˬ k'oˆ leh dawˬ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le k'oˆ piˇ leh, hiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ chi htaꞈ ma k'oˆ piˇ le, yawˇ sha hteˇ lonˉ chi htaꞈ, Po htoˇ, po htoˇ, nawˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ k'awꞈ paˆ loˬ, nawˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ k'awꞈ paˆ loˬ. Hiˉ hk'awꞈ hk'awꞈ dawˬ tcuh laˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ na-e ve k'o lehˬ, maˇ heˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ caˇ gaˇ ve dawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi, ngaˬ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, yehˇ puiˉ k'o naˆ tsuhˇ hpehꞈ-a k'oˆ leh yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. 2014 hk'awꞈ January ha pa 22 nyi htaˇ ve CNN shaˍ taˇ pawˆ kuiˬ hto kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve shaˍ taˇ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tzuhˬ lehˬ, the Constantine Whisky hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve kaw chi awˬ hkawꞈ liˆ hk'e daw ve kaw chi teˇ maˬ ceh g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ 17 g'aˇ chi awˬ hk'a leh, 50 naˍ liꞈ g'aˇ hteꞈ te-a htaˇ, tzuhˬ chi ve teˇ kaw g'a ve, tzuhˬ chi ve teˇ kaw awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ le k'o, 628,805 dollar cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te tehꞈ hk'aˆ ve tzuhˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ laˇ? Chi taw taw hk'aˆ ve chaw maˇ dawˬ-o k'oˆ leh baˬ tuˬ laˇ? G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o, yaꞈ sheh Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, tzuhˬ dawˬ maˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ tawˆ uiˍ tawˆ mvuh yaw tcuh leh chaw g'uˇ hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw lehˬ, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ maˇ cawˬ mawˬ dawˇ kaꞈ, tzuhˬ tawˆ piˇ-a nyi tawˇ maˇ ve k'oˆ ve ceuˬ ehˉ maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yaw tawˆ la ve, yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hk'a peuˬ chaw k'awꞈ yehˇ g'a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ yehˇ. Yawˇ cheuˬ ve, yawˇ yaꞈ ve, yawˇ shiˍ ve, yawˇ te g'a ve, yawˇ te puiˉ ve tiˉ k'ai ve, chi hk'e te yaw tawˆ-a laˇ ve le, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ-a laˇ k'o, k'oˆ k'o awˬ suhˍ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ suhˍ haiˬ laˇ ve, shu aꞈ yaꞈ meuˇ ca ve, shu aꞈ na dawˆ ve, leh shu aꞈ hk'aiˉ ve, shu aꞈ she pfuhˍ ve, awˬ miˇ ma dawˇ yaꞈ ve, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la ve chaw tzuhˬ dawˬ bvuhˆ-a leh hpehꞈ la ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Tzuhˬ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ sheuˉ hk'aˬ ma, awˬ sheuˉ hk'aˬ ma daꞈ hk'aˬ ma nyi sha ve htawˇ, nawˬ htaꞈ taˇ beˬ g'aˇ piˇ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve k'o, tzuhˬ oˇ ve lehˬ nawˬ htaꞈ vuiˬ htawˆ ve hk'e naˬ jaˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ sheuˉ kaꞈ daꞈ jaˇ, nyi g'a nyi sha jaˇ k'oˆ ve pa taw nawˬ htaꞈ taˇ beˬ g'aˇ piˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ chi aꞈ caˇ ve dawˬ ve pa taw yaꞈ puiˉ nawˬ tzuhˬ bvuhˆ le ze shawˉ pawˍ naˬ k'o nawˬ htaꞈ vuiˬ htawˆ laˇ ve hk'e le. Naˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ, nawˬ awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ tuˬ yoˬ, nawˬ te-a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Ha caˬ ha laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, tzuhˬ taˇ dawˬ, tzuhˬ taˇ ceuˬ, tzuhˬ taˇ dawˬ. Oˇ hk'e k'oˆ-a k'o, hpu cawˬ ve chaw lehˬ, awˬ htaiˍ mvuh mvuh ve tzuhˬ daꞈ chehˇ ve, tzuhˬ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ shaˍ lonˉ pehˉ meuˍ tzuhˬ maˇ dawˬ jaw ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ suhˍ leh, mehˬ leh awˬ bon cawˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ leh hk'e k'oˆ ve hehˉ k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ tzuhˬ maˇ dawˬ kaꞈ, chehˇ ha cawˬ sha chehˇ-aw, te tuˬ ve kanˉ te g'a chehˇ-aw. Dawˬ-a leh te-a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma awˬ leuˉ te g'a le. Ca k'oˆ guiˇ ve ceh yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ-a k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Liꞈ hpu a ciˉ ciˉ k'awꞈ shiˍ-a ve, Awˬ lawn k'o, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 23 awˬ hk'aw lo nawˬ iˉ kaˆ tiˉ taˇ dawˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ dawˬ k'oˆ leh Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Pawˇluꞈ nehˇ awˬ Tiˆmoˉseˍ a pehˉ meuˇ g'uiˬ ciˉ ciˉ dawˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ oˇ ve chaw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ ma da yoˇ yoˇ ve maˇ heˆ le. Diˇ keu a ve pa taw bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tzuhˬ k'oˆ lo naˉ yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ g'a yehˇ k'o, oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ nehˇ dawˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui g'a dawˬ cawˇ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Tiˆmoˉseˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Tiˆmoˉseˍ a naˍ cawˬ ve le. Tiˆmoˉseˍ a naˍ teˇ maˬ cawˬ ve, yawˇ ve a naˍ chi ve chi awˬ hk'a leh gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ le. Gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ le. Chi pa taw leh, hk'a bvuhˆ-ehˍ taˇ dawˬ. Hk'a bvuhˆ-ehˍ taˇ dawˬ. Pawˇluꞈ awˬ to a ciˉ ciˉ dawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ tzuhˬ dawˬ gaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw a naˍ teˇ maˬ g'a cawˬ. A naˍ oˇ ve chi hk'aˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ gu maˇ g'a leh, aˬ htoꞈ ma naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve a naˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. K'o dawˬ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ le, teˇ hkeh lonˉ dawˬ keu maˇ heˆ, mawꞈ k'aw teˇ peu-eˬ mehˬ keu-a leh, teˇ peu-eˬ ceh g'a dawˬ ve, peuˬ k'o kaꞈ dawˬ tehꞈ, nawˬ ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, dawˬ. Oˇ hk'e le g'a hkanˍ ve maˇ heˆ k'o, Tiˆmoˉseˍ hk'e le a naˍ cawˬ leh naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ taˇ ca pa sheˍ. Tiˆmoˉseˍ pa sheˍ pa sheˍ leh dawˬ ve kaꞈ taˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw tzuhˬ htaꞈ taˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ paˆ kanˇ law awˬ hk'aw lo tzuhˬ k'oˆ ve chi, awˬ pa awˬ e maˇ caˍ gaˇ leh nawˬ hehˉ puiˉ hk'aw ca taˆ faiˇ ve k'oˆ ve, aˉ paw tiꞈ paˍ teˇ g'aˇ aˉ paw shiˍ maˇ caˍ gaˇ leh nawˬ suhˉ k'awꞈ hk'aw ca taˆ faiˇ ve awˬ teh mo e leh, oˇ ve chaw pi leh tzuhˬ hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ liꞈ faˆ dawˬ kaꞈ faˆ bvuhˆ, ngaˇ chaw kaꞈ ngaˇ bvuhˆ ve, chaw mawˇ bon aꞈ maˇ shiˍ ve pa taw leh, ca dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o bvuhˆ ve, g'uˇ ve, bon maˇ shiˍ puiˉ k'o g'uˇ ve, chi pa taw tzuhˬ taˇ dawˬ k'oˆ ve chi, bon maˇ shiˍ puiˉ ve hpehꞈ ve, bvuhˆ la ve, g'uˇ la ve tehꞈ k'oˆ maˍ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tzuhˬ taˇ ceuˬ, tzuhˬ taˇ dawˬ k'oˆ ve chi, teˇ maˬ tzuhˬ dawˬ ve k'o ngaˬ hui chi chaw hkawˇ maˇ nawˇ e. Chaw hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ e hpehꞈ ve, tzuhˬ dawˬ a ve pa taw ngaˬ hui shiˍ puiˉ ve nyi ma chi kaꞈ mehˇ ve, tzuhˬ bvuhˆ a laˇ k'o te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te ve, yaꞈ k'aw hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ cawˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ k'oˆ ve nawˉ aˬ meh, a pehˉ meuˇ hko te leh a pehˉ meuˇ g'oˬ te g'awˬ hpu dawˬ bvuhˆ zuhꞈ ve, k'oˆ nyiˇ te zuhꞈ ve k'oˆ ve, k'oˆ nyiˇ te zuhꞈ ve chi ve htaꞈ maˇ ga piˇ ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ k'o yawˇ k'awꞈ hkeu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ jaˇ ve htaꞈ te peuˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'aw yawˇ tzuhˬ g'awˬ dawˬ bvuhˆ leh zuhꞈ leh yaˇ hkeu piˇ ve nawˉ aˬ, tzuhˬ bvuhˆ paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 20 te leh 38 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Lawˇtaˍ, Aˍbraˍhanˍ lawˬ hkawˉ ve pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ miˇ ma awˬ mawˇ aꞈ sheˉ leh leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi leh aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ shiˍ chiˇ veu leh, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ luˬ ve mui nyi a ve nawˉ, hk'aw hk'oˆ haˉ k'oˍ hk'aw ca vaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui nehˬ hui la paˍ kaꞈ maˇ cawˬ, ceuˬ hk'a kaꞈ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ heˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ k'o, a pa ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hkeuꞈ niˬ maˇ tzuhˬ dawˬ taw bvuhˆ a leh teˇ g'aˇ te, nawˬ yaꞈ puiˉ zuhꞈ shawˉ peuˬ haˉ k'o ngaˬ zuhꞈ a k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi jehˬ daꞈ leh nawˉ, Lawˇtaˍ htaꞈ tzuhˬ hk'a bvuhˆ e g'awˬ hpu taw bvuhˆ a leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ nehˇ hpehꞈ htaˇ, awˬ viˉ ma teˇ haˉ zuhꞈ ve, awˬ nyi ma teˇ haˉ zuhꞈ ve te leh yaˇ cawˬ la ve, yaˇ oˇ ve htaꞈ Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmawˇniˆ chaw le, Aˍmoˍ chaw Aˍmawˇniˆ chaw tehꞈ meh piˇ ve k'o, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh awˬ yaˇ miˇ geh zuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, chi daꞈ ve awˬ ceuˬ leh laˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 25 maˬ ka nehˉ 36 tehꞈ 38 awˬ hk'aw lo, Naˍbaˍlaˆ meh ve chaw paw sha teˇ g'aˇ, teˇ haˉ ma tzuhˬ g'awˬ feu caˇ g'awˬ feu dawˬ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ g'awˬ feu zuhˆ te leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇ htiˇ la htaˇ awˬ to teˇ hkuˇ suh ve Oˇ k'o, nawˬ deˇ ve Daˍviˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, kawˆ jaˇ ve pa taw kawˆ kaꞈ kawˆ tzuhˬ a bvuhˆ jaˇ oˬ ve pa taw, awˬ to teˇ hkuˇ suh leh, 12 hk'e gaˬ leh Naˍbaˍlaˆ chi kaꞈ liꞈ tzuhˬ bvuhˆ leh awˬ to teˇ hkuˇ suh ve te leh suh ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'oˆ liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ a ve pa taw chaw hkawˇ nawˇ e leh cheuˬ la ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Tzuhˬ dawˬ leh chehˇ sha puiˉ jaˇ k'oˆ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Tzuhˬ g'aꞈ hk'a bvuhˆ e dawˬ bvuhˆ a leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ leh chaw te tuˬ maˇ heˆ ve kanˉ te ve tiˉ, liꞈ hpu hk'aw kaꞈ hk'a leh bvuhꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve pa taw, tzuhˬ taˇ ceuˬ, tzuhˬ taˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ hpehꞈ aw k'oˆ laˇ kaꞈ, naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, nawˬ hui ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve maˇ shiˍ laˇ tehꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ to chi teˇ maˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh vuiˬ hk'awꞈ a ve, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te k'oˆ ve, nawˬ awˬ to nawˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve. Maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu hkehˇ shi hkehˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ k'ai ve, yawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Beˍlaˍsaˆzaˍ ve awˬ co-e htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ca guiˇ la leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo tzuhˬ hkehˇ chi ma ma cawˬ ve kaꞈ maˇ cuˇ cuˇ te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ lo yuˬ e laˇ ve bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu hkehˇ shi hkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, tzuhˬ keu dawˬ ve, tzuhˬ keu dawˬ shiˍ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ hui laꞈ sheh te taˍ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Beˍlaˍtaˍsaˍyaˍ le, Beˍlaˍsaˆyaˍ chi ve htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to peu vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve awˬ to htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve leh, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ k'ai tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve awˬ to hpehꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ hawˉ caˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ to htaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ chi ma ma ve k'aˉ lo liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ keu dawˬ keu tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e le, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve tanˇ tuˬ hk'e le chiˇ aꞈ leh daꞈ kehˬ ve hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui mawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mawˇ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te, maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'o G'uiˬsha te luˬ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˉ ma teˇ maˬ lehˬ, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e ce. Chi ve ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw lehˬ, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw, neˇ te ve chaw, caˇ daꞈ ve chaw, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chaw, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chaw, hkawehˉ ve chaw, chaw tiˇ pehˍ ve chaw, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e ce. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ peuˬ chi beuꞈ k'awꞈ k'oˆ ve maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ ve. Htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e le, yaꞈ sheh awˬ na law k'oˆ a ve hk'e yoˬ law. G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve aˬ. G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ ve awˬ to htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve aˬ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve aˬ. Nawˬ tzuhˬ aꞈ dawˇ cawˇ leh tzuhˬ aꞈ ceuˬ leh tzuhˬ aꞈ dawˬ ve te ve k'o, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ceh luˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ve co ha kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ tehꞈ, co kaˬ lo Liꞈ hpu k'awꞈ hteˇ leh k'oˆ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Roˉmaꞈ 12 ka neˉ 1 hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Tzuhˬ aꞈ taˇ ceuˬ, tzuhˬ aꞈ taˇ dawˬ, tzuhˬ aꞈ hk'a bvuhˇ hk'a suh dawˬ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'aw lo taˇ te. Chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Jaw hpaw-e cawˇ ve htaꞈ jaw hpaw-e puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e ngaˬ hui maˇ nawˇ. Shu te luˬ la ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve awˬ to hpehꞈ pa taw, awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve, caˇ keu dawˬ keu ve htaꞈ tanˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ha te k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ tuˬ htawˇ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o chehˇ ha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ htaˇ ha k'aˉ leh na yuˬ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ leh, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha leh, daꞈ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ puiˉ ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ lehˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceuˬ htaꞈ jaw k'ai puiˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ Yeˍsuˆ geh tuˬ k'ai htaˇ, ngaˬ tuˬ k'ai htaˇ, yawˇ mawˇ tcuhˉ hpyaˇ peuˬ chehˇ ve, mawˇ peuˬ chehˇ ve, yawˇ ve ha pehˇ ve hk'aw lo, ha pehˇ ve hk'aw, ngaˬ ha lehˬ k'a meuˇ chehˇ ve, k'a meuˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ lawn, mvuhˇ miˬ awˬ lawn, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ, k'oˆ maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ sha leh k'ai htaˇ, ngaˬ sha leh k'ai htaˇ, co co ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ, co co ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ po yehˬ cawˇ taˍ peuˬ, ngaˬ po yehˬ cawˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ ve yaˇ yoˬ, ngaˬ jawˇmawˇ ve yaˇ yoˬ. Awˬ suhˍ caˇ shehˍ hpaˇ yoˬ, awˬ suhˍ caˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chi uˉ tcuhˉ htaꞈ hk'awꞈ leh, chi uˉ tcuhˉ htaꞈ hk'awꞈ leh, yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ, yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve veuˇ k'aˇ veuˇ leh, daꞈ ve veuˇ k'aˇ veuˇ leh, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ pa taw, haꞈ pa taw, ngaˬ awˬ hpawˇ hk'aˇ suh la ve, hk'aˇ suh la ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ pa taw, yawˇ hpawˇ pa taw, te ve a shaꞈ htaꞈ g'a peuˬ, te ve g'a peuˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ lawn, mvuhˇ miˬ awˬ lawn, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ, k'oˆ maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ sha leh k'ai htaˇ, ngaˬ sha leh k'ai htaˇ, co co ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ, co co ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ po yehˬ cawˇ taˍ peuˬ, ngaˬ po yehˬ cawˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ ve yaˇ yoˬ, ngaˬ jawˇmawˇ ve yaˇ yoˬ. Awˬ suhˍ caˇ shehˍ hpaˇ yoˬ, awˬ suhˍ caˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chi uˉ tcuhˉ htaꞈ hk'awꞈ leh, chi uˉ tcuhˉ htaꞈ hk'awꞈ leh, yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ, yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve veuˇ k'aˇ veuˇ leh, daꞈ ve veuˇ k'aˇ veuˇ leh, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw hui htaꞈ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ, te g'a yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ hk'aw lo, liꞈ hk'aw lo, co co awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ, awˬ meh cawˬ peuˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ lawn, mvuhˇ miˬ awˬ lawn, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ, k'oˆ maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ a sha leh k'ai htaˇ, ngaˬ a sha leh k'ai htaˇ, co co ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ, co co ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ po yehˬ cawˇ taˍ peuˬ, ngaˬ po yehˬ cawˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ ve yaˇ yoˬ, ngaˬ jawˇmawˇ ve yaˇ yoˬ. Awˬ suhˍ caˇ shehˍ hpaˇ yoˬ, awˬ suhˍ caˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chi uˉ tcuhˉ htaꞈ hk'awꞈ leh, chi uˉ tcuhˉ htaꞈ hk'awꞈ leh, yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ, yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve veuˇ k'aˇ veuˇ leh, daꞈ ve veuˇ k'aˇ veuˇ leh, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le.